Pewnie wielu z Was zdziwi mój dzisiejszy wybór, że nie Dem, że nie Abigail. Ja zaś uwielbiam ten album za chory klimat i przebojowość. A albumem tym jest King Diamond The Graveyard. King Diamond to duńska grupa heavy metalowa, założona, jak sama nazwa wskazuje, przez Diamentowego Króla w 1985 po rozpadzie jego macierzystej grupy, czyli Mercyful Fate. Wydawnictwa King Diamond tym różnią się od Miłosiernego Losu, że w głównej mierze są to koncept albumy opowiadające w całości jakąś historię, a nie będące pojedynczymi utworami. Tutaj na marginesie King Diamond został w 2006 roku sklasyfikowany na 85. miejscu najlepszych wokalistów wszechczasów według magazynu Hit Parader. Sam Diamond jest z wykształcenia farmaceutą i jak przyznaje miał dostęp do laboratorium, z którego wykradał potrzebne materiały, z których następnie tworzył efekty pirotechniczne wykorzystywane na koncertach. W swoim życiu poznał również Antona Szandora LaVeya, twórcę Biblii Szatana i jak również przyznaje, miała ta znajomość niebagatelny wpływ na dalszą twórczość oraz jego rozwój duchowy. Dzisiaj opiszę 7. album grupy, bo czemu by nie, wydany w 1996 przez Massacre Records, a który to album po polskiemu brzmi Decmentarz. Niektórzy fani twierdzą, że King Diamond po Conspiracy osłabł, że zaczął wymiękać. Ja się z tym stwierdzeniem nie zgadzam. Na The Graveyard muzyka jest świetna, a fabuła szalona i bardzo wciągająca. Album opowiada historię, w której to występuje troje głównych bohaterów i którym to King podkłada głos. Zaś sam wciela się w rolę wariata, który ucieka z psychiatryka i ukrywa się na cmentarzu. Jest również zboczony burmistrz Mackenzie, który uwielbia zabawiać się ze swoją 7-letnią córką. O wszystko zaś oskarża wariata. No i oczywiście ona, Lucy, która znajduje się na cmentarzu i przez przypadek odcina głowę wariatowi. W głowie tej jednak zostaje uwięziona żyjąca dusza. Lucy postanawia wziąć ją do plecaka, by zawsze była z nią. Historia tradycyjnie dość makabryczna, jednak żeby była jasność, całkowicie zmyślona. Jednak odśpiewana i zagrana w sposób iście mistrzowski. Kingowi udało się uchwycić klimat całego opowiadania. Tu, gdzie akcja jest wartka, muzyka jest szybka, heavy metalowa. Tu, gdzie staje się posępna, wchodzą gotyckie klawisze, tak znane z jego wcześniejszych wydawnictw. Całość muzycznie niesamowicie ze sobą współgra, zaś solóweczki, jak to solóweczki w takiej muzyce, są iście porywające. Andy LaRocque i Herb Simonsen pokazują, co znaczy być gitarzystą w takim zespole. Zaś King Diamond brzmi jak obłąkany psychopata, więc wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Dzieło tradycyjnie jest ucztą dla fanów, trzyma w napięciu, jest groźne i przebojowe. Jest sporo ostrych gitarowych zagrywek, ale również i takich momentów, które aż chce się nucić. Jest pełne energii, więc widać, że King Diamond nie powiedział na nim ostatniego słowa. Więc nie rozumiem oportunistów, a pamiętam, że w tamtym czasie było ich dosyć sporo. Produkcja jest dość surowa, ale klarowna. Gitary brzmią świetnie i heavy metalowo, zaś wokal wysunięty jest do przodu, co wcale nie dziwi, gdyż na nim opiera się cały teatr muzyczny Kinga. Dla mnie to fantastyczny album i z chęcią odpalę go sobie co i rusz. To posłuchajmy fragmentów tej płyty wyciągniętej wprost z cmentarza. Po gotyckim intro dość obłąkanym następuje utwór Black Hill Sanitarium, który jest oparty na jednym głównym rytmie oraz ciężkich riffach heavy metalowych, no i wiadomo, wokalu lamentującego Kinga Diamonda. Bardzo dużo w nim fajnej dramaturgii oraz świetnych solówek, które dodają mu skrzydeł. Waiting to jeden z hiciorów na płycie. Zaczyna się perkusyjnym intro, do którego dołącza melodyjne solo, a po nim wchodzą ciężkie riffy gitarowe oraz król ze swoim wokalem. Refren jest zaś porywający. Kawałek jest bardzo emocjonalny i nawet można powiedzieć w pewnych momentach nieźle schizofreniczny. Digging Graves to utwór, który gwarantuje, że bardzo długo nie pozbędziesz się go ze swojej głowy. Szczególnie motywu, w którym król śpiewa Into the night I go and you can follow me. Oczywiście w kawałku król używa bardzo wielu modulacji głosowych, wysokich, niskich. Utwór jest jakby rodem wyciągnięty z horroru.
Daddy jest to przeszywający utwór w klimacie ballady, w którym słyszymy klawesyn oraz genialną, wręcz kosmiczną solówkę gitarową. Głos Kinga przechodzi od lamentu do spazmatycznego krzyku. Muszę wam powiedzieć, że jest to jeden z moich ulubionych, o ile nie ulubiony kawałek Króla w ogóle w całej karierze. Czas przyjrzeć się okładce i wkładce. Na coverze w tonacji ciemnofioletowej jest zdjęcie czarnego grobowca o zmierzchu, którego muskają drzewa i krzewy. Wybija się podświetlone w prawym górnym rogu logo Kinga Diamonda oraz tytuł płyty. Z okładki już wiemy, w którym miejscu głównie będzie się toczyć akcja albumu. Na rozkładówkach po lewej stronie są foty członków zespołu przy nagrobkach w takich żółtych stylizowanych ramkach. Po prawej teksty utworów, na ostatniej podziękowania, adres do fanklubu oraz wydawcy. Na stronie zamykającej wkładkę na tle logotypu Kinga Diamonda podano, kto wyprodukował i zmiksował płytę, gdzie album został nagrany i kiedy, kto był fotografem i rysownikiem. Na płycie CD podano tytuły utworów, tytuł albumu i logotyp zespołu. Pudełko zamyka strona ze zdjęciem Kingów Diamondów trojących się w oczach na cmentarzu, tytuły utworów oraz logo wydawcy. Jeszcze raz powtórzę, że The Graveyard dla mnie to mega świetny album. Zawsze, gdy go odpalę, wracam myślami te 30 lat wstecz, gdy zakupiłem tę fioletową kasetę wydaną przez Morbid Noise. Teraz w komentarzach możecie pisać, że przy Demi, przy Abigail to jakiś słaby album. Ja tak nie uważam, wręcz przeciwnie, nie mam nic naprzeciw. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!